Paithago kwrak salo Sipai kamio gas naitungmungni samung khlaijak tongmani thaio thangwi ONGC ni ojama rok bai kok salaikha ADC ni kwtal EM Ranil Debbarma. Amchaini lukurokni sanmung tongmani hai khe hati barsani bisingo amchaini lukurokno samung rwjaknai hwnwi kok rwkha Global Company ni ojama rok. Sipai kamio khlaijak tongmani ONGC ni samungo kamini lukurokno najaknani sanmungo kokti sal simi Lembusorani Sipai kamio lahar kasulaiwi kha dumani phunukmani amchaini lukurok. Aro sathai kwlaio kisaswk sal romwi Lembusorani Sipai kamio ONGC ni naikolmung bai khlaijagwi tongmani gas naitungmungni samung. Samung chengmani jorao amchaini lukurokno samung rwjaknai hwnwi kok rwmani ONGC ni ojamarok. Puila samung chengmani jora mega company samung khlaimani. Phiyaba tabuk khe mega company thangwi phaikha Global Company mungwi tei kaisa company. Aboni bagwi swkango samung khlainai amchaini kisaswk lukurok tikhlaiwi rwjakkha. Abo hai kheno phatarni labour tubuwi samung khlaiwi tongo Global Company. Aboni bagwi kha hamya wngjakha amchaini lukurok. Abono twiwi Global Company tei ONGC ni ojamarokno memorandum bo yapharkha. Phiyaba supungwi rwjakliya amchaini lukurokni sanmung. Aboni bagwi Sipai kamio khlaijak tongmani ONGC ni samungo kamini lukurokno najaknani sanmungo kokti sal simi Lembusorani Sipai kamio lahar kasulaiwi kha dumani phunukmani amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno paithago kwrak salo Sipai kamio gas naitukmungni samung khlaijak tongmani thaio thangwi ONGC ni ojamarok bai kok salaikha ADC ni kwtal EM Ronil Debbarma. Amchaini lukurokni samung tongmani hai khe hati barsani bisingo amchaini lukurokno samung rwjaknai hwnwi kok rwkha Global Company ni ojamarok. Oro mainly phaimani karon tamo, tamo? Tini oro mainly phaimani reason hwnkhe oroni je samung choli tongmani ONGC ni, oro kwbangma contractor rok tongo ba kwbangma je samung khainai agencies tongo. Hwnkhe borok phatarni labour no twi hai oro samung khairwi tongo. Hwnkhe chini demand hwnkhe borok jate local labour no nathung, o gana gani kamini borok no nathung, Lefunga RD block ni under ni borok no nathung, skill labour huk, unskilled labour huk, borok jesano phano nawi ba samung khai training khairwi kaham khe samung khairwi hinwi no chwng khaio. Thanai 2 din romwi local rok boro lama kasulaijak. Hwnkhe omono no tini solution khaina bagwi mutually borok bai bujilai jate borok local labour twi samung khaithung hinwi no oro borok bai hai tini kok salai phaimani. Tini bai saltam romwi omtwi hai khe lama block khaijak, hoito ba lama kasulaijak. Obono rwgwi lukuni borok rok bai tamo kok rok salaikha? Lukuni borok bai to ang kok salaikha, tabuk bisingo phai borok bai omono salaikha. Bong je demand no ang bong bwskango pes khaikha. Je borokni asol demand hwnkhe local labour no jate nathung borok. Samung khaithung. Local bekar kwbangma tongo o area o. Hwnkhe local borok jara ITI khaijak ba 12 pass khai jekunu experience gwnang rokno borok oro labour hisabe nathung. Tei unskill jekunu experience kwrwi bongno bo jate nanani wngthung. Omono chini demand bo phaikha tei borok bo gosikha. O koyek din ni bisingo borok nanai 1 sapta time sankha borok. 1 sapta ni bising rwnai. Jodi 1 sapta ni bising nai khe chwng teisa same to same process khe lama o khainai. Local rokni bisingo je ayang headquarter o malaina thango hinwi khwnamani, abole aroni bising khe kunu phirokmung ba oro news maya kho tabuk jora. Ayangni kok maya kho. Borok malna thangjak asset manager bai ONGC ni. Tei kisa tongwi no khobor manai. Sir, nwng oro phai malai phani hwnkhe tamo response mankha? Response to kaham no. Borok kok rwkha. Eko 1 week ni bisingo borok je labour requirements tongmani borok no habainai. Khorok bwswk rok twlangjaknai? Khorok bwswk to saimaya kho, to borok documents rok rwphaidi hinwi sagra kha. हुआ है उन लोगों के अधिकार के लिए, अधिकार को लेकर, तो उन लोगों की डिमांड है कि यहाँ आसपास में जो लोग रहता है, उन लोगों को लेकर यहाँ के जो भी काम है, उसको उन लोगों को भी लेकर काम करना है और जो भी अधिकार उसको मिलना है, उसके लिए वो लोग डिमांड कर रहा है। आपकी तरफ से क्या कहेंगे? देखो, मेरी तरफ से ये है कि मैंने जो कॉन्ट्रैक्टर है ग्लोब का, उसकी सुपरवाइजर को इन्फॉर्म किया कि जो भी बंदे हैं यहाँ पे, उनका एक लिस्ट मंगाइए, उनका एजुकेशन देखिए और उनके एजुकेशन के हिसाब से और उनके जो लोकल का जो डिमांड के हिसाब से उनको फुलफिल किए। इस रिग पे करिए या कोई दूसरी रिग पे करिएगा, ये मैंने उनको इन्फॉर्म कर दिया है। ऐसा क्या हुआ है जिस कारण इधर आसपास के लोग आप लोगों के विरुद्ध खड़ा होना पड़ा? देखो, इसके बारे में मेरा कोई वो नहीं है। मैं भी as a employ हूँ, मैं भी ओएनजीसी का एम्प्लॉय हूँ। तो ये जो भी कॉन्ट्रैक्टर है, उससे आप बात करिएगा। अगर वो लेने के लिए रेडी है और या ओएनजीसी मैनेजमेंट के साथ बात करिएगा ऊपर मैनेजमेंट में। हमारा कोई ऐसा पावर नहीं है कि हम लोग उनको अलाउ कर सकें। इधर जो आंदोलन हो रहा है, इसके लिए यहाँ का काम का कोई डिस्टरबेंस हुआ है? नहीं, आंदोलन अभी तो डिस्टरबेंस नहीं हुआ है, केवल बैरिकेड किया था, जिससे थोड़ा सा ओएनजीसी को इतना नुकसान नहीं हुआ, लेकिन आगे हो सकता है। हो सकता है। तो यहाँ के लोगों को आपके तरफ से क्या मैसेज रहेगा? मेरी तरफ से यही मैसेज है कि एक बार बात करिएगा, प्राइवेट वालों जो ग्लोबल का जो सुपरवाइजर है उसके साथ बात करिएगा, या ओएनजीसी के साथ जो ऑफिस में है मैनेजमेंट के साथ बात करिएगा, क्योंकि हमारे पास तो कोई अथॉरिटी नहीं है, ना कोई पावर भी नहीं है। हम being as a employee यहाँ पे काम कर रहे हैं। आपके परिचय? आपके परिचय? आपके नाम? मेरा नाम मुकेश कुमार बैरवा है। यहाँ का? मैं यहाँ पे shift in charge हूँ। Thank you. Thank you, धन्यवाद। Phiyaba hati barsani bisingo amchaini lukurokni sanmung tongmani hai khe amchaini lukurokno ONGC ni drilling samungo sepda rwjakno abo jora se kok sasinai. Lephungani simi Krisanuni kokthum, Chini Khorang.